0, cabina G. Cabina G. 이 언덕 위를 이렇게 갖고 올라오다니. 아, 엄청 언덕 위에 있다. 아, 사람이 꽤 많다. 여기는 일리를 팔아. 가자. 와우. 다리 뒤에 짐을 줄 수 있게 됐네. 와인과 콜라, 맥도날드, 과자. Good morning. Thank you.
cuartos de final y unas posibles semifinales contra el Arsenal. O sea, quiero decirte, es desgastante cuanto menos. Y no lo veo un camino de rosa. Este Barça precisamente creo que tiene muchas carencias de atrás y en Europa desde hace 11 años no le da. Con lo cual esto de lanzar las... We're going to use a car for a holding for the extras that you got it. Right in front of the elevator. That's good. 뒤에다 조금 붙이면 그 차이 안 나는데. 고기 골라봐. 엄청 라이트한데 이거? 미디오빠. 해피 애니버서리. 아 맞다. 해피 애니버서리. 생일 축하해. The red prawns. Yeah. 우와. Love the sound. Yes.
Enjoy. Do you only put olive oil? Olive oil, garlic, and Peppercino? yeah, peperoncino, cayenne. Sí. Yeah. Sí, yeah. No salt? And salt also. Yes. Ah, yes, yes. Yeah. This is a typical prawn of Spain. This area. Yeah. 애기 오징어 샐러드. 빵이랑 감바스랑 먹는 거랑 버터가 너무 맛있어. 하나 더 시켰습니다. 교대 밀푀유 전문점 있는데. 맨날 같이 가자고 해놓고 단 한 번도 가지 않아. 하나씩 안 가? 아. 대박이다. 나 알려줄까? 왜?